ya pele ao bana ba se ba tsamaya a tshware hanyane se re eme jwalo ba ntse re eme jwalo ke kopa ba emisa hanyane monyako mona ba emisa hanyane monyako mona se ke tla etsa sebeletso ya bona sonta se tlang but ba emise mono hanyane fela ha re kwa le mahlo a rona ke rapele bakeng sa bona modimo wa ka ngwana e mong le e mong tlasa modumo a lentswe la ka hona jwale tenteng ena ngwana eo ke mpho ya hao lefatsheng mona ngwana eo o teng hobane ke wena ileng a laela hore batho ba ngatafale mme ba tlale lefatshe morena Jesu o ile wa ba bohale wa halefa ha bana ba sitiswa ba hanelwa ho tliswa ho wena ho bolela hore morena Jesu o na le lerato ho bana o na le tsotello ho bana re a ba hlononofatsa bana re bua bophelo kgolong le kgodisong ya bona ntate ke rapela hore moo batswadi ba haellwang teng wena ha o haellwe tlatseletsa moo batswadi ba kekeng ba fihlisa teng wena ba fihlise ntate ke rapela hore thohako efe kapa efe e ka bang e buile ho e mong wa bana re a e roba re nela anathema ka lebitso la morena Jesu bana ba phetse ba hlononofetse ba tlo atleha bokamoso wa bona bo tsamaiswa ke modimo ka Kristo wa morena re a leboha amen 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 ke ne ke re bomme le bontate metsotso ya pele e 10 kapa e 15 sebeletso ena e tlo ba ka tsela eo sa tlwaelang ka yona dithero tsa moruti Makutswane ke kopa o mamelle hanyane re tla khutla amen a ke re bukeng ya diketso kgaolo ya 5 Acts chapter 5 amen e bobebe temanena o tla e fumana ka pele hobane ke kgaolo ya 5 temana ya 5 diketso kgaolo ya 5 temana ya 5 Acts chapter 5 verse 5 a go re bale yona mme ya re ha Ananias a utlwa mantswe ao a wela fatshe a shwa a go phete mantswe ao hape ya re ha Ananias a utlwa mantswe ao a wela fatshe a shwa a re kwa le mahlone ke batla karolo eno fela ntate modimo nnete ke hore ho ema ka pela batho hore motho a bue lentswe la hao ke mohau fela o bileng o ka sebediswang hampe kapa wa sebediswa hantle nna ne ke kopa hore le ka jeno anke ke fuwe mohau wa hore ke sebedise motsotso ona hantle ntate ya ko nthuse hle hore ka mehopolo ya ka le ka puo ya ka ke o dumelle hore o bue le rona le nna ke kopa se ka sala morao le nna bua le nna hore Jesu wa morena a tlotliswe ke a rapela amen ha re duleng fatshe jolo ka ke boletse hore metsotsonyana ya pele ya molaetsa wa ka e tla fapana hanyane ke kopa o ska ba makala o nkemele amen ke rata hoseng ha kajeno nke ke meme e mong le e mong wa lona mona hore re ke re tswe teng matswatlareng re ke re keneng bising
o tla ibona ha o fihla ka ntle lebitso la bese ke kopang re tlo e kalama e ngotswe imagination. Bese ena e ngotsweng imagination e kgolo ho e mong le e mong wa rona a tla kgona ho fumana setulo ka hare. Re ya kae moruti Makutswane? Ke kopa ho tsamaya le lona re ye tshebeletsong ya lepato, funeral ya Ananias. Mme pele re tloha ke rata ho etsa kopo ya hore haeba mohlomong o motho ya sebedisang dipidisi o lokela ho ja kgafetsa, ke o tshepisa hore re tla ema hanyane dishopong o mpe o ithekele dijo o etse mofao, hobane lefu lena leo re yang ho lona ha ho a pheuwa letho, ha hona letho le le joa lefung leo. Taba ya bobedi, pele re tloha ke rata ho hlokomedisa hore mafu ohle a wa tsamaileng lena la Ananias le fapane le ona kaofela ha ona. Ilo ba lefu leo o tlo kgutla o ntse o tsota hore lena ebile lefu le jwang. Re se re le tseleng jwale ho ya lepatong, phupung ya Ananias. Ntho ya pele eo ha re fihla lefung mona, ha re qeta ho theoha beseng yeo ke kopang hore e skebe ya o makatsa, le ha e makatsa hakalo, ke ena ya hore ha ona o bona family ya Ananias. E seng fela family, empa haeba o tseba Ananias a ena le lelapa, ana le molekane, o lo makatswa ke hore lefung la Ananias mofumadi wa hae hayo. Haeba o tseba Ananias a ena le family, o lo makatswa ke hore ha ona le ya mong wa family ya Ananias ya leng teng lepatong lena la Ananias. Ntho e nngwe hape e kanang ya makatsa ba bang ba lona ke hore o tsebile Ananias a sa tswa rekisa tshimo. O tseba Ananias hona le tjhelete a e fumaneng, empa ntho tlo makatsa ke hore lepato la Ananias ke lepato le cheap jolo ka eka ha ana le ha ile sent. Ho tloha ka mofuta wa lekase la Ananias, haeba le tla be le teng fela di tlo lepato la Ananias li tlo hanana le boemo ba hae. Ntho e nngwe e tlo makatsa lepatong la Ananias ke hore o tseba Ananias e le setho kerekeng, empa ntho e tlo makatsa ke hore moruti wa Ananias, moruti Petros, ha se yena ya tsamaisang lepato la moputho wa hae. Ke dinthonyana tse sa tlwaelehang se tlo makatsa ka lepato la Ananias. Ya ho qetela e tlo makatsa ka lepato la Ananias
ke bokgutshwanyane ba nako e tlo nkuwa ho mo kenya mobung le ho tloha pela lebitla la hae. Mohlomong o batla hore moruti Makutswane wa memela phupu e bodutu haka e nang le dipotso hakanana hobaneng. Ke kopa ho jwetsa hore na ke ne ke o isa kae. E ne se morero wa ka ho tla utlwisa bohloko fela ka phupu ena ya lefenefene, ka phupu ena e senang family, ka phupu ena e senang moruti wa mofu, ka phupu ena yeo le molekane wa mofu a leng siyo ho lla le haele ho tshediswa. Ke ne ke o isa kae? Taba ya pele yeo ke tlileng le wena lefung lena, morero wa ka ene le hore ke tlo hopotsa nnete yeo nna le wena re lokelang ho e hopola, e le nnete ya hore batho bana ba pela hao bao ba bang ba bona o bileng o tshabang ho etsa thato ya Modimo hobane o batla ho ba kgahlisa. Batho ba pela hao ba o le ha Modimo a bua le wena a mang a mantswe ya Modimo o a lahlela ka morao hobane o tsietseng ya rona batho bana ba tla reng. Ke o memetse phupung ena hore ke tlo o jwetsa hore ka ha ke batho ha se ka nako tsohle moo ba tla ba le wena. Ho na le nako eo maemo a lefatshe lena a tlamang le molekane ho emella morao. Ho na le nako eo maemo a lefatshe lena a tlamang le baratuwa ho emella morao. Ho na le nako eo o tla ema o le mong. Ba khahlise, ba tshabe, tshabana le bona, sotha nnete ya Modimo hore o hlaya hantle pela bona. Empa tseba hore ho na le moedi bophelong mona moo ha o fihla teng jwang kapa jwang, o mopolitiki, o morui, o motho fela, ha hona taba o mang. Ho na le mola ha o ntse o tsamaya moo ha o fihla o tshela batho ba sala. Bophelo bo jwalo ka airport. Ha o tsamaya ka sefofane batho ba o feleditse, ba tsamaya le wena ba o kukisitse dithoto tsa hao. Ha le fihla airport le ka dula le bona, la nwa ditee le bona, la qoqa le bona, la ba o familisa, o bua dintho le bona, ba nna ba tsamaya le wena. Empa ho na le kae airport moo. Ho na le kae ka airport mo reng ha nako eno e fihla hore o tsamaye o tla hlo bona ho ngotse hodimo mona passengers only. Ha una taba ke motswadi, ha una taba ke ngwana hao, ha una taba ke molekane, ngwana motho passengers only. Ho tjho motho enwa ho sena taba na dikamano tsa lona di jwang. Empa ha fihla moo o lokela yeme o fite o le mongwa. Jona kereke ya Modimo hle ke batla o jwetsa motho e more le ha o bona re le pela ha o tjena na, le ha o bona re tsamaya le wena tjena, le ha o bona re tshwarane ka matsoho tjena na,
tjena le ha o bona ka re tsamaisana tsela tjena ke maswabi o jwetsa hore ke ha nakwana fela hona le kai mo ha o fihla teng molao o tlama hore le tshwarane ka matsoho le tloelane yeno a kgutle hona le mohla o tla feta o le monga moruti wa hao ha ke ba feta le wena ngwana wa hao ha ke ba feta le wena motswalle wa hao ha ke ba feta le wena bosa Ananias o tsamaile le bona a rekisana masimo le bona ba etsa didili le bona empa kae bophelong a fihla nako eo a lokelang ho feta a le monga o tla feta o le mong. Phupu ya Ananias yo hopotsa hore hona le moo bang moo ntho ya bobedi e ke e buileng ke itse ntho e tlo o makatsa ha o fihla phupung ya Ananias o tseba bank statement ya hae e eme hantle o na le tjhelete e rekileng tshimo o patetse monna enwa account ya hae e re o na le tjhelete empa ke kopa o jwetsa motho e mo dintho tsa lefatshe lena Morena Jesu o re le ha motho a ka rua lefatshe lohle molemo ke o feng hobane moya wona ha o kene maruong wa hao moya ha o saene checking ya hao moya ha o khole ha kgwedi fela ke kopa o jwetsa motho o mong ke re ha o khola moya wona ha o khole ho khola nama yena jalo hona le nako eo se bokeletsweng ke nama yena se phuthilweng ke nama yena se ruilweng ke nama yena ha nako ya karwana e fihla moya ha o feta ha o nkiletho moya ha o nkintlo moya ha o nkidiaparo moya ha o nkitshele moya ha o nke degree moya ha o nke letho moya ha o fautswa dia sala ntlo entle ya sala lebitso le letle le ya sala setumo se ya sala Morena Jesu re monna ye mongwe o na sebeditse masimong ya re mohlako tutsinga a re moya wa ka jalo o tlo iketla moya wa ka o tlo phomola a sa tsiburi ntho se a di tutsinga ha di jwe ke moya mosebetsi wa hae ha o jwe ke moya ya ba modimo re le wa tla tuwe ka bona bosiu bona moya wa hao o tlo latwa ntho tse o di sebeditseng e tla ba tsamaya ke o bitseditse funeraleng ya Ananias ho rutlo bona motho ya bileng le tjhelete ene bile mo dumella hore aye a rule a re ya modimo kena ya ka kena o e arotse empa sheba phupung ya hae ha ona le sign ya hore ona le tjhelete. Ntho ya boraro yeo ke o bitseditseng yona lefung la Ananias ke hore ha a patwa mo moruti wa hae hayo lebaka leo ke batla go tlo sheba hore Ananias ya kenang kereke o patwa moruti a lesio ke batla o tsebe hore le nna ke le makutswane ke morumo wa fela ya o mo hloka go feta makutswane ke Jesu ke ena fela ya fetang le bitlenga ha o hloke mo apostola o hloka Jesu ha o hloke mo profeta o hloka Jesu kereke ya modimo ha hona mo profeta ya nang le
maqeba ha ona moapostola ya nang le maqeba o mofela ya nang le maqeba lebitso la hae ke a le phamisa kajeno ke Jesu o moholo Esaya o moholo Jeremia o moholo Matthew Jesu o moholo Mikia Jesu haleluya ke ena le ha dikamano tsa o le moruti e ka ba dikamano tse tile hona le mo moruti a tla ba siyo ke kopa sonta se seng lona ba tla nkereke mona ho tloha ha ke hlwella stage mona ha ke ema mona a go rapela hore modimo nthusa ho bona Jesu ka hodima makutswane nthusa ho utlwa Jesu hodima voice ya makutswane re hloka Jesu dilemong tsena o re phela senyempe ya ho banna le basadi ka jeno ba ipisa bahlanka ba modimo ba ema ka pela Jesu ba tsira Jesu ba kwaela Jesu ho batluwa bona ho tshepuwa bona ho hloniphuwa bona Jesu o itse ke nna tsela le nnete le bophelo ha hona motho ya ka tlang ho ntate ha ise ka nna Bibele re lebitso le leng fela leo batho ba le neilweng tlasa lehodimo le lefatshe ke lebitso la Jesu mopholosi ke Jesu molopudi ke Jesu mofodisi ke Jesu tsela ya lehodimo ke Jesu borogo ba lehodimo ke Jesu sehlabelo sa lehodimo ke Jesu ke kopa tlo bua ntho e thata empa ke nnete ke tlo bua ntho e thata ke nnete monna wa modimo kapa mosadi wa modimo la o ka utlwa o morata ke kopa ka jeno ka boikokobetso qala ka nna fokusa lerato ho moruti eketsa thapelo ke a pheta fokusa lerato eketsa thapelo ha ke na le hodimo ha ke na dihele Johanne o re e ka kgona nna ke bube Jesu a phahame re hloka Jesu Lesotho moruti wa ka kolonyama e hloka Jesu kolonyama e hloka Jesu Lesotho le hloka Jesu Afrika Borwa e hloka Jesu molopulimo lebitso la hae ke Jesu hobane modimo o ratile lefatshe hakalo o bile a lefa morwa wa ona Jesu ke morwa wa modimo ke re Jesu ke morwa wa modimo Jesu ke morwa wa modimo Jesu ke morwa rakarabala bana basaya irabala basaya haleluya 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 modimo a re fe dikereke se phahamisang Jesu modimo a re fe dikhwaere se phahamisang Jesu ntho e tla boloka Lesotho ntho e tla boloka lefatshe ha se mmuso o motjha ha se kereke e nngwe ha se katleho ya ditjhelete poloko ya batho e matsohong a Jesu poloko ya batho e matsohong a Jesu podiso ya batho e matsohong a Jesu o itse ha ke phahamisa ke tla hulela batho nna ke ena morwa wa modimo ka letsatsi le leng Jesu ha kena nokeng ya Jorodane ho thwe modimo a bua a le
godimong modimo a bua a le tironeng a re enwa ke morra wa ka ya ratwang mo utlweng Lesotho Jesu ke modimo mo utlweng baruta re phamiseng Jesu re na le tšhelete re sena yona re tsamaya ka maoto re tsamaya ka makoloi a re phamiseng Jesu Paulo sire bukeng yona yena o madimabe nna a ke sa bolele fangedi gobane molao wona o nklamile molao wona o nklamile Petros yena o re Jesu ke yena ya re laetseng gore re bolelle batho gore ke yena a kgethilweng ke yena a tlotsitsweng ke yena a hlomilweng ke yena a phamisweng ke modimo gore ba mo tadimang ba mo dumelang ba be le bophelo bo sa feleng. Ke o bitseditse funeraleng ya Ananias gore ke tlo o jwetsa gore Petros was the best preacher, but the best preacher o na le siyo pupunya Ananias. Tshepa batho, rata batho, but hopola every day ho na le mohlabahlaba siyo. Empa pele ke kwala molaetsa ona mphe metsotsonyana ke khutlele morao ho Ananias enwa ya patwa. Ho na le ntho tse tharo ntate moruti Thakanyana seo ke kopang hore pele ba kwaela Ananias, pele ba pata Ananias, ke kopa re nke ntho tsena tse tharo fela ho yena. Le ha le mo bitse ho na le ntho tse tharo fela tse ke kopang hore re dinke. Ya bone ke thuto yeo ke kopang hore re sale ka yona pele Ananias ya patwa. Ntho ya pele ya Ananias yeo ke kopang hore e kare diphuthao tsa rona ba phuluswa ba kereki ba ka inka ho Ananias enwa ya patwa. Ke ntho yeo moruti Makutswane ke ena ntate moruti Thakanyana bukeng ya diketso e re mehleng eo phutheho di ne di arolelana dintho tsa bona. Kgaolong ya bone e re le ena Jose a rekisa tshimo ya hae a tlisa theko ya yona maotong a ba apostola. Ntho e ke e ratang ke ena Ananias ke ha bona hore ke kena kereke yeo ho rekiswang masimo ka lebaka la modimo. Ke ha Ananias ya re ke etsa ntho e tswang kerekeng ya ka. Ke kopa o tshware mono pele le fula kereke matsatsing a re na le batho ba kenang kereke e halalelang ba je dibe ka kereke e halalelang. Re na le batho ba kenang kereke e rapelang ba sebe ba le kerekeng e rapelang. Ananias yena ke hare ke etsa ntho e tswang kerekeng ya ka. Ke tlo kopa ka jeno re ha o kena kereke ya pholoso pholoswa. Ha o kena kereke e tshaba modimo tshaba modimo. Ha o kena kereke e rapelang rapela
nako e dumela e sa dumele e sa ntho e tswang kerekeng. Ananias ke hare le nna ke rekisa tshimo hore ke etse ntho eo e etsuwang ka kerekeng. Ha o no ka kopana le Ananias a nkile kgwele ba ya tshimo ba lo metha tshimo e bore Ananias o etsa o natlare Jose o entse jwalo, Philippe o entse jwalo, mang o entse jwalo, le nna ke a rekisa tshimo. Ke kopa ka jeno ka o kerekeng e rekisitseng sipi se rekise le wena. Ka o kerekeng e hlompha modimo le wena. Bebele re dilekang dinako tseo re di phetseng re etsa ho ratwang ke baheteni. Ha o sa le o bona o sa le ntlong ya modimo, futsa bana ba modimo, etsisa bana ba modimo, tshwara morethetho wa bana ba modimo, bua dipuo tsa bana ba modimo, e ba le mekgwa ya bana ba modimo. Haleluya. Thuto ya bobedi kapa ntho ya bobedi eo ke kopang re nke ho Ananias ke ena ntate. Ha qeta ho rekisa tshimo, tjhelete e le teng ka matsohong, ha ya mo lebatsa modimo. Ke a tseba o ikgaotse batho re utlwaneng. Ha ka ba dula e be o di sonta seo ha ke kerekeng ke shebane le tjhelete. Ananias a ya kerekeng a ntse a ena le tjhelete. Ke kopa ha modimo a o hlonolofaditse tlo kerekeng o ntse o hlonolofetse. Ha e ba o promotuwe tlo kerekeng o fuwe promotion. Ha e ba o haile ntlo tlo kerekeng o na le ntlo. Ananias a ya kerekeng a na le tjhelete. Ntho ya boraro e ke e ratang ya Ananias, ha nako ya kereke e wotla ne ke le siyo, empa ke a utlwa hore mme Safira e ka re khona a bulela metsi ka bathroom. Ya ba Ananias o tla ntshwarela, I'm not gonna wait for you. Ye o tlile nako ke ya modimo. Ke kopa modimo a re fe batho o hane le hlaba le o bipetsa o re I'm not gonna wait for you. Ke kopa modimo a re fe batho o hane o no sa ya saluni moriri le mo re I'm not gonna wait for you. Ke ile ka thaba ha ba re ho nna ha re eng ka tlunya ntate ke Ananias sa maharantlo. Ke a dumela o le a bua mantswe ana fela re morati o tla mfumana pele ho hloka batho ba jwalo. O jese producer o tla mfumana pele. Jesa shelter o chelete o tla mfumana pele. Jesa thabo re thabo khotso ya ka o tla mfumana pele. I'm going to the house of the Lord. Ke lokela ke fumanwe ka tlunya modimo. Ha ba phamisa matsoho ba rorisa modimo le nna ka be ke le teng. A re Ananias ke tswa ho ntso le jwalo le haeba wa sala le haeba ha o notla le haeba ha o ikerekeng nna ke aya. Modimo a re fe batho ba reng le haeba dijo ha diyo ke aya kerekeng. Le haeba tjhelete ya taxi ha iyo ke aya kerekeng. Le haeba diphahlo tse ntjha ha diyo ke aya kerekeng. Ananias ya re ke aya. Ntumelle ke kwale molaetsa ona wa phupu ya Ananias. Ke kwala ka seo e leng se bileng phoso bomadimabe ba Ananias. Bibele re
ba ikaroletse tšhelete, ba sala le e ba reng ke ya bona, a ya kerekeng leo a reng ke ya Modimo. Bomme le bontate, pele ho kahlolo ya Modimo ho feta mohau pele, ke re pele ho kahlolo ho feta mohau pele. Pele Modimo a timetsa batho ka morolo wa metsi, mohaula wa feta, wa tshwara letsoho le halefileng la Modimo for 120 a dilemo. Mohau o tshwere letsoho la Modimo ntse re butle ntate. Pele Modimo a timetsa Sodoma le Gomora, mohau wa Modimo le a tshwara letsoho la Modimo a re butle hanyane. Le Ananias o bile jwalo, pele Modimo mo ahlola, ha kena ka kerekeng, moya o halalela a re go Petros, mothuse, mothuse. Petros ya re, Ananias, na tšhelete yena ke yone e rekileng Simona. Bomme le bontate, ka ona motsotso oo moya o halalelang ke a fa Ananias monyetla gore Ananias ya re, tjhe ntate, Ananias ke a fuwa a golden opportunity gore a re fela go Petros, ntate ntshwarele, ha e le mona o so mpone, o tsebile ntho e ke e patileng, o butse lekunutu la ka, ntate ntumella ke kgutle. Empa Petros e ka re ha utlwa mantswe ya reng, kajeno ha le utlwa lentswe le ske la thatafatsa dipelo tsa lona. Ke ha Petros ya Ananias ya hatella letswalo, a re go jwalo morena ke yona. Petros ya re, Ananias, leshano le ha o le etse go batho, o le etsa go moya o halalelang. Ka yona nako eo ha re moya o halalelang, Petros o na lokela hore a bue ntho e bueng ke Dafita. Dafita ha entse sebe, a sitetse Modimo, ha fihla tempele o re, Modimo o ska mpanka moa, moya o halalelang. Kereke hle ke a kopa masolweni, etsang dintho tse le di ratang, hlonepha moya o halalelang, ikokobelletse moya o halalelang. Moya o halalelang ke yena monga kereke, moya o halalelang ke yena phamisang Jesu, moya o halalelang ke yena bulang tsela ya lehodimo bophelo ba rona, bo moya o halalelang bokamoso ba rona, bo moya o halalelang. Ananias, hlokomela, o thetsa moya o halalelang. Ananias, ntho ene o e etsang ke leshano go moya o halalelang. Dikereke tsa pholoso kajeno
ha di tsebe bohlokwa ba moya o halalelang. Baruti ba solo di mameleng hle. There is no preaching without the Holy Spirit. Praise and worship mamelang hle. There is no worship without the Holy Spirit. Go hloka moya o halalelang. Petrus ya re Ananias o thetsa moya o halalelang. E molemo wa kwa le mahlo a hae. Kwa le mahlo a hae. Rabarabandara labasaya rabalabakarabasaya. Rekene morele bosaya landa. Ha o ka nthusa ka sefela sena tlo moya o halalelang, moya wa nnete wa botshepe ikena dipelong tse batang ditukiso ka lerato. Ke kopa ba Yesu ha re ke re hlomphe moya o halalelang, ha re ikokobelletse moya o halalelang, ha re tshabe moya o halalelang, ha re hloniphe moya o halalelang. Ananias o shwetse maotong a mo apostola bakeng sa ra ikokobetse. Ke a dumela le motshehare mona hona ba moya langantsa bua le wena taba efe kapa efe yo a buang le wena ka yona, taba efe kapa efe yo a o kgalemelang yona, taba efe kapa efe yo a o laelang yona. Ke moya wa Jesu, ke moya wa Modimo, ke moya wa bophelo motleshe. Bebele re matsatsing a o qetela ke tla tsholela moya wa ka hodima nama yohle. More than anything we need the Holy Spirit. Go hloka moya o halalelang, go hloka moya o halalelang. Tsoseletso e o moya o halalelang, mehlolo le diphodiso di o moya o halalelang. Bongwe ba kereke bo moya o halalelang. Rababalabandara la basaya. Potulwa ditulo moya o halalelang, potulwa ditulo moya o halalelang. Mo motho a dutseng teng ha o dumella mo ame, ha o dumella mo tshetse, ha o dumella bua le yena, ha o dumella mo fodise, ha o dumella mo lokolle. Kena hara bona moya o halalelang. Ya hloka mo motlatse, ya hloka mo kolobese. Kena hara bona, kena hara bona, kena hara bona, kena hara bona. Suka ba remela ha ba tla ema ka motho ba tla khumama. Just take your liberty. The river is flowing. I said the river is flowing. Ya ba tla khumama ka mangwele, go ahead. Ya ba tla ema ka motho, go ahead. Is there anything feeling comfortable? He is here, he is here, he is here, he is here, he is here. Usanite moya wa mtate, moya wa matla, moya wa bophelo. Usanite rababala bandere Mosiah, rekene morele Mosiah, moya wa Pentakonta. Usanite moya wa Modimo, rebona bandere Mosiah, roba diketani moya wa halalelanga, roba masashela moya wa halalelanga, fodisa mafu moya wa halalelanga, neleka mademona moya wa halalelanga, tokisa morena Jesu moya wa halalelanga, rebona bandere Mosiah, rekene moko reboko saya, reteleke porele bosa, rebona bandere Mosiah, irebele bandere bosa, korrekele bokela baraba, rebona bande, irebona baba, irele saka, reteleke si, imoko rebo, irebona ba, rekenemo, lesikata, ripelesa, nebokore, lapeleko, morena Jesu, wahuka, morena Jesu, ukola tekereke, morena Jesu,
bahalaledi ha re tsebe utlwanile empa waka ha re tsebe motsotso oo ha re tsebe hora eo empa waka Morena Jesu trompeta ikgolla mabitla kgobuleya ha re tsebe kgobuleya nena empa kgobuleya kereke ikgohlilwa batho ba hlokelwela sebakeng ha re tsebe ke nena re kopa pele nako ene e fihla re lokise moya o halalelang re lokise moya o halalelang re lokise moya o halalelang